Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. I would like to ask supplementary. How many crores have you spent till date? Please give me the figures. The first supplementary is on how much you have spent till date. I want that figure in crores, exact amount. The second supplementary, which I will ask because you can put this all together, how much more do you want? Is there any amount which additional you want? And third, I want to ask how much central government has given? Pedem म्हणटा नॅशनल गेम्सान येत ना. हांवें तें पळयलां, पयशे मोडटा तूं खंय to create infrastructure for national games. Pedem athletic track म्हणटा नॅशनल गेम्सान येना. नॅशनल गेम्स जाता बांबोळे. हे इतले जे पयशे तुवें मोडल्या, एकूच कामाक परते पयशे मोडटा. एक वर्स जायनासतना हाजेर इन्क्वायरी जावंक जायो ना? काळजान हात घालून सांग मुखेलमंत्री म्हाका. अजून पर्यंत जें उत्तर जें दिल्लें आसा, अजून पर्यंत ताजेर आमी अजून नॅशनल गेम्स अजून कंप्लीट जावूं ना. जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें काम जें आसा तें ऑलरेडी प्रोसेसान आसा आनी ताजें बिलूय आमी अजून पर्यंत प्रोड्यूस करूना किंवा पेमेंट अजून पर्यंत दिलें ना.